Gooden Morjen aula. Mie es et scheen, daut ekj hia sie. Ekj säd ieescht aul, daut von dan, wua daut Aircondition aun es, waut wie de Hettarie aunmoaken, daut es mau eene Wäakj Tweschentiet ooda soo. Daut es fein kjeel, daut feelt sikj fein. Un daut es Hoafsttiet. De Tiet, dee haft sea bosich jeendat. Jistren zemorjes wia ekj tiedich zemorjes opp. Un ekj haud Dinja, waut ekj met no de Rie doo om zemorjes. Eent von de Dinja, waut meist fuaz oppkjeem, ekj wort daut aun, waut en Israel aunjeit, met de gaunze Kjrich, waut doa aunjeit, wua Israel attacked woat von Terroristen un väle Menschen sent vestreit un veplindat un Bombs faulen doa. Un mien Hoat jeit bloos ut fa de Menschen en Israel. Gott, dee haft een besondret Dinkj äwa Israel jesajcht, un doa sent veschiedne Profezeiungen jebungen aun, waut aun Israel, aun daut Launt. Onse Veauntwuatunk es to bäden fa Israel. Ekj kjikj jistren zemorjes aum Varsch äwa, Psalm 122, Varsch 6, doa sajcht et, daut wie sellen bäden fa Israel, un dee woaren waut aunseenen, un waut uk jesäajent woaren, dee woat et goot gonen. Wie aus Kjoakj, wie doonen en Israel waut Missionoaren enjastetten, waut doa nu krakjt sent. Un soo ekj wudd bloos froagen, daut jie derch de Wäakj doaraun denkjen, daut jie doa woaren fa bäden, fa de Menschen en Israel un fa daut Launt. Wan wie jleewen veleicht, daut es sea wiet auf un daut jeit ons nuscht nich waut aun. Ekj jleew, ons jeit daut waut aun. Un werkjlich es daut nich mea soo wiet. Daut jeit en eene korte Tiet, jeit doa han to flieen, wie wia daut some Joa trigj. Un wie sagen, soo aus de Menschen doa läwen. Un daut sent Famieljes, soo aus jie sent. Daut sent Famieljes, wua Mom un Dad un Kjinja, Famieljes, waut doa läwen en daut Launt. Un doa sent väl Famieljes vondoag, wua daut sea schwoa jeit, wäajen dän gaunzen Kjrich. Un soo ekj well junt bloos Moot toospräakjen. Wie aus Kjoakj doa hinja stonen un sajen, wie stonen fa Israel, wie enjastetten daut un wie woaren doafäa bäden. Amen. Soo, wie sent en dise Rieej von Bootschoften, Fausta Grunt. Un wie doa aunfangs Joa säden, wie dit saul daut Wuat sennen fa ons, fa dit gaunze Joa. Wie wellen jefokust sennen aun fausta Grunt. Wie hauden dan aul some Dinja doavon jerät un some Bootschoften jehaut. Wie säden, wie wellen opp Enj von dit Joa, daut aula hinja Joa, noch eemol woaren ons denkjen halpen, daut dit es ons Wuat fa dit Joa. Un soo daut wie aun daut uk denkjen doonen un daut wie buen aun een fausta Grunt. Soo vondoag well ekj räden aun daut, wie sent jebut fa dän Storm. Wie sent jebut fa dän Storm. Dit woat sea praktisch sennen, dise Bootschoft, dee woat sea leicht to vestonen sennen, jleew ekj, wan ekj daut een bät vejlikj met een Hus buen ooda een Jebied buen, dan mott een fausta Grunt sennen. Un en ons Läwen mott uk een fausta Grunt sennen. Soo ekj woa daut een bät vejlikjen aun dän Wajch, wan wie buen doonen. En onse Jäajent, wua wie hia sent, sent wie en eene sechre Jäajent, wan wie wudden räden von Storms, soo aus Tornadoes, ooda Hurricanes, ooda aul soone Sort Dinja, dee komen nich leicht bat hia. Wie haben noch mol huaga Wint un wie haben Hailstorm, waut doa äwa kjemt, ooda soone Dinja. Oba wie sent daut werkjlich nich jewant, daut wie noch mol hinja em Hus wua een Loch haben, wua wie en de Ieed nenrannen, wan de Storm äwa kjemt. Un ekj hab some Frind un kjan Menschen, waut een Bunker haben, wua see dan nenrannen, wan et opp eemol sea stormich un sea windich woat. Un soo, wie haben nich väl waut von soon Staut, von soon Krieselwint. Un oba en ons Läwen, sent wie aula äwareen, en ons Läwen haben wie Kriesels un Wint un Storm, waut doa kjemt. Un daut es, wua ekj well vondoag von räden, von jebut fa dän Storm, daut wie ons reed moaken fa dän Storm, waut doa kjemt. Un en ons Läwen, waut emma daut es. Un soo de Froag es, hast du die reed jemoakt fa dän Storm, waut doa woat komen? Ooda waut doa kjemt. De Storm ooda de Wint, waut doa kjemt. Dit es bloos daut Läwen. Daut Läwen, waut wie läwen. De Enttäuschung, waut wie derchgonen. Ooda wan doa wäa ontru jewast. Ooda ons Gloowen woat opp eemol opp de Proow jestalt. Soo aus wie dochten, wie wieren gaunz goot, waut opp eemol irjentwaut passieet. Un aunfangen wie to twieweln. Jleew ekj werkjlich aun dit? Ooda es Gott werkjlich fa mie? Ooda woo woat et, woo es daut aula? Ons Gloowen woat maunchmol opp de Proow jestalt, wan de Dinja komen, wan de Storm kjemt. Un Jesus, dee auntwuat dit en Matäus 7, Varsch 24. Un hee sajcht daut, wäa miene Wieed woat hieren, un dee woat daut doonen, ooda wäa daut nich woat hieren, ooda wäa daut woat hieren un nich daut doonen, daut woat dän Unjascheet moaken, es dien Hus woat stonen bliewen, es dien Läwen woat stonen bliewen. Un soo doarom saj ekj, dise Dinja, waut ekj hia woa vondoag vetalen, daut sent aules Dinja, waut ons bekaunt sent, dee hab wie jehieet. De Froag, waut ekj well vondoag froagen, es, deist du daut, waut hee die sajcht, waut du saust doonen? De Heilje Jeist, waut die leit Dach fa Dach, best du tru to daut? wan hee die sajcht, go disen Wajch, ooda doo dit, ooda fa däm besieekjen, ooda waut emma daut es, de Entscheidungen, waut du moakst, Dach fa Dach, du hast Gott siene Stemm jehieet, deist du daut dan uk, waut hee sajcht, waut du saust doonen. Wan hee sajcht, daut es de Unjascheet von dän weisen un dän onweisen Maun en Matäus 7, Varsch 24 bat 27. Un wäa miene Räd jehieet haft, un deit, waut ekj jesajcht hab, es aus een vestendja Maun. Daut es een weisa Maun, daut es een kluaka Maun, dee sien Hus opp dän Steengrunt but. Un de Räajen foll un daut Wota kjeem un de Wint bloos un schluach jäajen daut Hus, un daut foll doch nich, wiels et opp dän Steen jebut wia. Un wäa miene Räd hieet un daut nich deit, waut ekj jesajcht hab, es aus een onvestendja Maun. Onweis, wan ekj daut Wuat kjikj, bloos daut krakjt äwasaten soo, dan sajcht daut een Domkopp. Un ekj docht, daut hieet sikj een bät too väl, wan ekj moak maunchmol Entscheidungen, waut nich weis sent, un ekj well mie nich nanen aus een Domkopp, soo dan saj ekj, dee waut onweis sent. Wan wie haben maunchmol onweise Dinja, waut wie doonen. Daut es een onweisa Maun, waut sien Hus opp een Saunt but. Wäa de Dinja hieet un daut nich deit. Un de Räajen foll un daut Wota kjeem un de Wint bloos un jäajen daut Hus schluach, foll daut met grooten Krach un dol. Soo de Räajen, dee kjemt. Soo, wie haben hia noch vea Dinja to kjikjen. Eent, daut Numma eent es, wie woaren no dän onweisen Noah, ooda dän onvestendjen Maun een bät kjikjen, woo dee läft. Un dan ons een bät em Spieejel kjikjen, seenen, doo wie some Dinja soo aus waut dee deit. Un wie woaren no kjikjen, waut passieet, wan daut Wota huach kjemt, ooda de Wint Schoden jeft. Un wie woaren no dän kluaken Maun kjikjen. Daut interessaunte Dinkj es von dise Varsch hia, daut soo aus Jesus daut hia sajcht, es daut de Wint, dee woat komen fa beid. Fa dän Weisen, uk fa dän Onweisen. De Unjascheet es, wie woaren Grunt haben jelajcht un fausta Grunt haben. Daut woat de Unjascheet moaken, oba de Wint, dee kjemt. Un wan wie kjikjen em Läwen, en ons Läwen, dan wudden wie sajen, jo, daut stemt. Ekj meen, de Wint un Storm, dee kjemt fa dee, waut de weis es, ooda nich weis es. Un Jesus, dee rät met siene Jinja, ekj hab dän Varsch hia nich, oba en Johanes 16 haft hee veschiedne Dinja jesajcht, wäa Gott es. Un hee vetalt met de Jinja un hee sajcht, daut see sellen opp Gott vetruen, wäa hee es. Un hee sajcht, dit hab ekj junt aula doahan jesajcht, daut jie kjennen Fräd haben. Oba hee sajcht, en dise Welt woa jie Trubbel haben. Doa woat Trubbel sennen. Oba siet jetroost, wiels ekj hab aul jäajen dise Welt jewonnen. Ekj hab jäajen dän Trubbel jewonnen, hoolt junt bloos faust aun mie. Daut es basically, waut hee doa sajcht. Un soo, de weise Maun, dee kjikjt verop un dee but dän Grunt, dän foundation aul verhäa. Dee fangt aul aun daut to buen verhäa. Dee luat nich bat dan, wan de Storm ieescht kjemt. Un daut es ons gaunz kloa, wan wie denkjen aun Jebied buen, right? Soo aus wie buen nich daut Jebied, dan soo, daut wie doa noch inja growen. Wie doonen ieescht dän Grunt doa han buen. Un daut es, waut de weise Maun doa, waut dee deit. Soo, wan wie jeistlich denkjen, un wie sajen, wie wellen jeistlich een fausta Grunt haben, dan woa wie motten een bät deepa growen. Wie woaren en some areas von ons Läwen sajen, dit kaun ekj nich gaunz vestonen. Ooda, hia sie ekj bloos too flak. Dit es doa bowen äwa, ekj sie too jlikjjeltich met jewesse Dinja en mien Läwen. Ekj woa motten deepa growen, bat ekj bie dän fausten Grunt sie. Daut woat schwanda sennen. Daut woat mea kosten. Daut weet wie, wan wie een Jebied buen. Un daut kaun em Jeistlichen uk soo sennen. Maunchmol woat et bloos eefach mea kosten. Wan wie sajen, no, ekj bliew opp dit stonen. Wan de Menschen mie uk utlachen, ooda waut emma daut es. Ekj bliew opp disen fausten Grunt. Daut kaun ons mea kosten. Veleicht kaun et de Frind kosten. Veleicht sent et de Frind, waut du aun de Welt loos sent. Daut aundre Dinkj, waut brucken, es daut wie Disziplin haben, daut wie eene Strengheit haben en ons Läwen un daut wie Ordnunk haben. Toom een fausten Grunt haben, dan mott wie Disziplin haben. Dan mott wie weeten, daut es Ordnunk en mien Läwen. Un to some Dinja woa ekj jo sajen, un to some Dinja woa ekj nä sajen, un daut nich daut et han un trigj deit, daut wie nich gaunz kloa sent. Soo daut brukt Disziplin ooda Strengheit en ons Läwen, toom opp disen fausten Grunt bliewen. Un dan, waut de Menschen rom ons sajen, ooda aus dee ons utlachen doonen. Hia es noch een aundra Wajch, wua Jesus dit vejlikjt haft en Lukas. Daut es een kjlien bät aundasch jeschräwen, soo aus Lukas daut haft oppjeschräwen. Un hee sajcht, es dit, dit es met een Mensch to vejlikjen, dee een Hus but un waut opp dän Steen groft, om dän Grunt doa nopp to lajen. Un dan een Huachwota kjemt, reet de Stroom nom Hus opp too un kunn et nich bewäajen, wiels et stunt opp dän Steengrunt. Un soo, dit es een bät een aundra Wajch noch von daut sajen, oba ekj jleich daut, daut hee rauf groft, bat hee bat wua es, wua daut hoat es, un doa laj wie onsen Grunt nopp. Un daut es, waut wie motten doonen fa ons Läwen. Wie sungen daut doa groot, daut dit es, wua ekj mie woa faust aunhoolen. Dit es een Steen, wua ekj mie aun faust hool. Jesus es de Steen, daut Wuat es ons Steen, siene Vespräakjunk, un dit es, wua wie opp buen doonen, dit es onse Hopninj. Dit es onse Hopninj, daut daut mea to daut Läwen es, waut wie vondoag seenen kjennen. Some von de Wint un Storm, waut doa es en dise Welt. Wie haben Hopninj, daut es mea no daut Läwen, un daut es, wua wie aun faust hoolen. Daut es, waut ons Grunt es. Soo, miene Froag es vondoag bloos perseenlich to die. Woo deep es werkjlich dien Läwen? Like, woo deep hast du werkjlich jegroft un jesajcht, dit es, wua ekj daut woa noplajen, dit es, wua mien Hus woat jebut woaren, dit es, wua ekj mien Läwen woa oppbuen? Woo deep es et werkjlich? Wan daut Wota huach kjemt en diene Ehe, ooda en daut Vehältnis, wan jie met wäm spazieren, moaken reed toom befrieen, soo es doa werkjlich Vetruen? Es doa Vetruen en dän Grunt? Ekj kjikj doa een bät no, en de Ehe, eent von de Numma eent Dinja, waut doa saul en dän Grunt sennen, es gaunz volle Vetruen. Volle Vetruen, daut mien Partner, dee kaun mie froagen, waut emma dee well, un ekj woa gaunz oprechtich sennen, un mien Partner, miene Fru, daut sajen, wua ekj sie jewast, wua ekj ha daut Jelt jebrukt, met wäm ekj vetalt ha, waut wie jesajcht ha, daut wie gaunz op sent. Daut mott Vetruen sennen. Daut mott Poat sennen von disen fausten Grunt. De aundre Froag es, wie jlikjen aule, ooda väle jlikjen to studieren en Leidaschoft, un wie sent Leida un ha veleicht een Deel Menschen, waut wie leiden em Jeschaft, ooda äwa wäm wie sent. Wua emma du een Leida best, wie sent aule Leida von ons ieejnet Läwen. Oba woo steit et met diene Leidaschoft? Soo, opp waut fa fausten Grunt steit de Leidaschoft? Ooda waut wudd de Oabeida sajen, waut doa met die toop schaufen, ooda fa die schaufen doonen, ooda de Businesspartner? Haft de Businesspartner een fausten Grunt, daut hee weet, fa waut hee steit, Prinzipien ooda Values, wua hee fa steit, un sajcht, dit es eefach een fausten Grunt? Een aundret Dinkj, waut doa sea dropp aunkjemt en ons Läwen, es ons Selfstwieet. Daut wie no ons selfst kjikjen un kjennen ons werkjlich nich gaunz too goot hoolen, ooda wie haben waut beläft un wie komen nich trigj no Hus, soo aus Fernando säd. Wie haben ons soo raufjerant un ekj hab soon Fäla jemoakt, waut emma daut es, ekj kaun mie nich vejäwen. Mien Selfstwieet, dee es soo läach, daut ekj nich een fausten Grunt hab, wäa ekj werkjlich selfst sie. Un wie kjennen nich met Confidence verwajch gonen un sajen, dit es wäa ekj sie, dit es waut Gott mie haft vejeropen, wan mien Selfstwieet. Ekj kaun mie nich vejäwen, ooda soo aus mie daut sitt, ekj sie too huach, ooda too kjlien, ooda too dikj, ooda too denn, ooda waut emma daut aula es. Un daut helt ons maunchmol trigj. Un soo, wie motten een fausten Grunt haben, even waut wie von ons selfst denkjen. Oba wan wie von dit gaunze Dinkj, wan wie oppkjeemen met dän fausten Grunt, daut haft mea to doonen met aus Kjoakj, wiels wie seenen, daut wie een fausten Grunt wudden buen, aula en jun ieejnet Läwen en onsen Gloowen. Woo stonen wie en onsen Gloowen? Soo, waut denkj wie äwa de Eewichkjeit? Wan de Dinja sent passieet hia, waut denkj wie äwa de Eewichkjeit? Ooda wäa es Gott to mie? Ooda endat Gott doano, woo de Omstend sent en mien Läwen? Un ekj hop, daut wie woaren derch dit ha bloos dolla Gott kjanen jelieet, hee sajcht, mien Gloowen, dee steit opp een fausten Grunt. De aundre Froag es, woo steit et met dien Charakta? Soo aus wie wellen opp een fausten Charakta haben. Un ekj meen nu nich een roffa Charakta, daut wie sea hoat sent, oba bloos een Charakta, waut stable es. Daut et nich eemol de Charakta han un trigj es, daut de Menschen rom ons nich weeten, woo woat et nu sennen? Woo woat hee vondoag to Oabeit komen? Woo woat hee vondoag ut däm Bad rutstaupen? Woo es dan sien Charakta? Un soo, de Froag es veleicht uk, woo steit et met dien Charakta, wan du opp eemol wurscht goot Erfolg haben bie diene Oabeit, du wurscht een aumento kjrieen, een raise kjrieen, ooda de Arnt deit bäta, ooda du Jeschaft deit bäta, un daut fangt goot aun to dreien. Kaun dien Charakta daut handlen, daut opp eemol woat Erfolg sennen en dien Läwen, ooda dän Erfolg, waut du nu aul hast, waut hast du fa een Charakta? Ooda veleicht aun de aundre Sied, woo woat dien Charakta sennen, wan et opp eemol woat aule Sieden dreien? Opp eemol kjemt waut mank un daut dreit sikj irjent waut faust. Woo es dien Charakta dan? Felt et dan aula toop met Krachen? Ooda hast du een Charakta, waut dee kaun doaderch droagen? De Woarheit, dee es, daut wie haben aula een Grunt. Wie haben aula een Grunt. Opp something haben wie jebut. Un soo aus Jesus daut hia sajcht, daut Saunt ooda opp dän Steen. Dee twee Dinja. Un soo, maunchmol von buten, jo, daut kjenn wie soo krakjt to seenen, woo dien Läwen steit, ooda woo daut nopp jebut es. Ekj kjikj een bät no de Hiesa, waut dee buen doonen, wua väl Hurricane Season es ooda Tornadoes sent. Un von buten, wan see daut Hus hia foadich haben, sitt daut Hus krakjt soo aus een jeweenlichet Hus. Oba soo aus dee rauf jegroft haben, de Poles, waut dee enne Ieed nenn smenten un woo see daut Hus faust moaken, daut sitt gaunz aundasch aus een jeweenlichet Hus, soo aus wie wudden jewant sennen. De Unjascheet, sajcht, es eena, woo de Hiesa, waut de mea Chance haben, waut doa stonen bliewen, wan doa een Hurricane äwakjemt, daut es doano, woo deep dee rauf jegroft sent un woo faust see äa Hus aun dän Grunt haben jemoakt. Daut es de Unjascheet. Un soo von buten kaun et maunchmol noch ea sea fein aula loten, daut es een schmocket Hus. Un oba de Wint, dee kjemt, un dan, wan wie nich faust stonen, dan felt daut toop. Fa some von ons, fa daut latste Joa veleicht, ooda daut latste poa Joa, wudd wie kjennen sajen, daut jun Läwen, daut haft sea jescheddat. Doa sent Dinja passieet, wua de Wint un Storm wia, wua daut sea scheddat. Ekj kjan some von junt, ekj weet, waut jie sent derchjegonen to jewesse Niveau. Un soo, daut haft goot jescheddat, daut es goot Wint jewast, un wie wudden kjennen sajen, daut Wota, daut kjeem bat aun de Näs. Oba wie sent hia vondoag, wie sent hia, jie sent hia, wan jie hauden een Grunt, wua jie oppstunden, wua jie faust stunden, wua jie faust hilden, jun Charakta es bäta jeworden, jie sent, haben jewossen derch daut, jie sent nich doljefollen, toopjekracht, jie stonen hia, wan jun Charakta haft uk jewossen von waut jie jehieet haben, jie haben daut aunjewant, un jie sent bloos bäta jeworden derch daut, nich toopjefollen. Some von junt sent hia vondoag. Veleicht sent jie hia un jie sajen: "Ekj hab waut beläft en mien Läwen, mol to eene Tiet, wua emma daut es, wua emma wiet trigj. Oba daut kracht bloos aula toop. Daut Hus, daut feelt sikj soo, daut felt gaunz toop. Waut ekj emma opp jebut haud, ooda waut ekj mie opp veleet, ooda opp dän Wajch, wua ekj wia, ooda waut emma daut es, daut felt bloos aula toop." Un ekj sie hia vondoag, sajchst du veleicht, toom bloos mol aunfangen fresch wada opptobuen. Ekj sie en dän Prozess, toom aunfangen to buen. Ekj docht, ekj stunt, oba nu fang ekj aun to buen. Ekj sie nu, wua ekj doo buen. Un daut es goot. Gott sie Dank, daut du hia best un daut du wada wieda schaufst. Daut es niemols to lot. Daut es goot, daut du wada buen deist. Ekj moak die Moot, bu opp dän fausten Grunt. Wan wie aun denkjen, waut es de Saunt? Daut es, wan wie buen opp Saunt, waut moakt dän Grunt schwak, ooda waut wudd wie kjennen sajen, es Saunt en dän Foundation, waut daut wudd kjennen moaken uteneenfaulen? Een sea grootet Dinkj en ons Läwen, daut es Angst. Daut wie bloos Angst haben en ons Läwen. Wie sent jedräwen von Angst. Wie moaken Entscheidungen, wan wie Angst haben. Some Entscheidungen moaken wie nich, wan wie Angst haben, ooda wie doonen Dinja, wan wie sent jedräwen ut Angst. Un daut es opp dän Saunt jebut. Wie kjennen nich soo daut soo bestonen bliewen, wan wie Entscheidungen moaken, ons Läwen jedräwen es von Angst. Een aundret Dinkj, waut doa sea dropp aunkjemt, es daut, waut de Saunt es, daut es Rejection. Daut es, wan wie bloos to Sied jeschowen sent, nich aunjenomen feelen, aufjesajcht worden, bie de Famielje aufjesajcht worden, ooda veleicht bie de Oabeit nich mea Oabeit es, ooda soone Dinja, ooda veleicht enne Ehe, daut et somebody opp eemol auleen es, un es, ooda de Frind, waut emma daut es. Daut es een Dinkj, waut de Saunt es. Un wan wie daut loten kontrollen en ons Läwen, dan woat de Grunt sea, sea schwak sennen, wan wie von dee Sied ons nich loten halpen, nich wiedakomen. Een aundret Dinkj, wua wie sea motten fa oppaussen, waut de Saunt es, daut sent aul de Jebungenheiten en ons Läwen, waut doa bloos komen, un wie kjennen ons leicht loten binjen met schlajchte Aunjewanheit, met Dinja, waut dän Grunt sea schwak moaken. Some von dise Dinja es sea onweis, waut ekj woa nanen, some sent Sind, oba daut es Drugs brucken, de Alkohol, Pornography, daut es bloos eefach sea schwaket Grunt, daut woat, ea ooda lota woat daut toopkrachen. Daut sent onweise Dinja, de Vaping un aul dise Dinja, daut sent onweise Entscheidungen, daut es Saunt. Un soo, wie kjennen nich opp dee Dinja buen. De goode Norecht es, daut dise Dinja, waut ekj oppnan, doa jeit von loos to komen met de rajchte Help, met de rajchte Menschen räden, met Rot läwen, jeit doa von loos to komen sennen. Ekj well de Dinja, onweise Dinja, de Dinja, waut nich mie oppbuen, dee to Sied loten un dan aunfangen opp een Steen to buen. Woa wie aunfangen opp een fausten Grunt to buen. Un soo ekj deed mie hia bloos some Dinja oppnanen, waut ekj fa mie soo denkj, dit es fa mie wichtich, daut ekj opp een fausten Grunt bu. Ekj well junt dee metjäwen, wan junt dee waut halpen, wend dee uk aun fa junt. Un soo, toom een fausten Grunt buen, Numma 1 es, daut wie eene Aundachtstiet haben met Gott. Eene devotional Tiet met Gott. Daut du bloos eene Tiet auleen hast fa die un Gott, daut du met am rätst. Un ekj sie sea open met Gott. Ekj räd to am soo aus een Frint. Ekj räd met am, ekj saj, dit es mie daut jeit, dit es waut de Scheft rät, dit es woo sikj mie daut no Wint un Trubbels feelt. Un Gott weet von mie om, oba du motst eene Tiet haben, wua du eene auleene Tiet hast met Gott. Doa sent väle veschiedne Wäaj om daut to doonen. De Bibel läsen, de Bibel gaunz derchläsen. Some von junt bloos mol eefach aunfangen to läsen, wua emma daut es, sent aulahaunt Plons, waut du kaust downloaden, woo du kaust de Bibel läsen. Bloos eefach, daut du een biblischa Grunt woascht haben, daut du woascht faust kjennen stonen, wan de Wint kjemt. De Bibel es dee, waut doa bestonen blift. Soo fang aun, Gott sien Wuat to studieren. Un dan nich bloos daut hieren un daut studieren, oba dan wand daut aun en dien Läwen. En jieda Dach von dien Läwen. Un soo daut woat die bestendich moaken. Un du woascht een fausta Grunt haben, wan du weetst, opp waut du die kaust veloten, wan du met Gott eene Aundachtstiet hast. Un soo ekj wudd die toroden, moak daut no eene Aunjewanheit. Daut es eene Aunjewanheit, doa sent schlajchte Aunjewanheiten, oba doa sent goode Aunjewanheiten. Un soo, wan ekj zemorjes oppsto un ekj sett opp mienen Stool un ekj hab mienen Koffe un soo aus et nu es, un jeit de Sonn opp un ekj see daut Licht wada. Fa mie es daut eene Tiet, wua ekj met Gott vetal, daut es een bät miene Aunjewanheit. Soo moak die eene Aunjewanheit, woo emma daut es fa die, oba hab bloos eene Tiet fa am un fa die, daut du kaust bloos eene perseenliche Aundachtstiet haben. Daut es Numma eent. Numma twee es, doo daut en diene Ehe ooda en dien Vehältnis eefach investieren met Fliet. Soo be intentional. Soo moak een Plon un nich bloos soo denkjen, wie woaren met seenen, woo daut woat aula utfaulen met onse Ehe. No. Moak een Plon, be intentional, doo met Fliet, sajen, wie wellen wausen, dit sent Dinja, waut wie dit Joa wellen doonen, toom wiedakomen en dise Area, toom ons bäta vestonen, ooda waut emma daut es, oba vesieekj wieda to komen un dän Plon uttoläwen, waut Gott haft fa die en june Ehe, ooda fa junt beid. Wan du soo denkjst, daut ekj woa mie bloos stiepren un ekj moak mie reed un ekj stiepa mie fa dän Dach, waut de Ehe woat uteneen faulen, daut es nich een fausta Grunt. Daut es nich de rajchte Wajch von denkjen, wan wie bloos sajen, ekj woa mie een bät stiepren un reed moaken, wan daut aula toop felt. Daut es nich, waut Gott well haben. Läw Gott sien Plon ut fa die en june Ehe. Daut aundre Dinkj es, waut mie sea wichtich es, un fa junt uk, daut es de Famielje. Wie sent eene Kjoakj fa Famieljes. Un oba en jun Heim, moakt een Plon, toom bloos june Kjinja opptotrakjen no waut Gott velangt. Daut gaunze Heim bloos eefach soo opptrakjen aus waut Gott velangt. Wan hia es daut Dinkj, de Uasoak, wuarom ekj dise twee Dinja oppnam, de Famielje un de Ehe, daut sent dee twee Dinja, waut daut mieeschte aunjejräpen woat en vondoag dän Dach. Junt, ons aula, like, en de gaunze Welt, daut es waut doa woat aunjejräpen. De Fient, dee wudd jleichen daut äwa Kopp to dreien. De Ehe un de Famieljes, wan dan es et eenmol sea vestreit. Un soo, daut es wuarom ekj daut dan oppdoo. Wan du west een fausta Grunt haben fa dien Läwen, Numma eent, hab eene Aundachtstiet met Gott, investier met Fliet en diene Ehe, soo daut du hinjaraun best toom investieren en diene Ehe, un dan trakj de Kjinja opp, soo aus Gott daut well haben. Daut aundre Dinkj es, daut haundelt sikj om Jelt. Un daut es, daut du woascht bloos Gott siene Prinzip von Finances utläwen en dien Läwen. Wan dit sent uk Dinja, wua wie jieda Dach met to doonen haben. En de Famielje, en de Ehe un dan met daut Jelt. Soo, wua woat daut Jelt von komen, wua jeit daut han un aul daut, wie haundlen met Jelt. Un soo, ekj well die bloos Moot moaken, folj hinjaraun dän Plon, waut Gott haft von een biblischen Prinzip von Finances. Un Numma eent es, go schauf un vedeen. Daut es bie ons, daut es gaunz leicht jedonen. Soo, bie ons kjemt et nich soo doaropp aun, daut wie nich wellen schaufen, daut wie bloos ful sent. Oba schauf un vedeen. Un dan jäw at least 10 Prozent. Un dan näakjste, doo aun weinja läwen aus waut du vedeenst. Daut kaust du opp de Finjasch äwatalen, wan du mea brukst aus waut doa nenkjemt, daut kaun mau soo un soo lang dreien. Un dan daut näakjste es, betol, wua du schuldich best. Un wan du nich kaust betolen, soo aus Fernando aul säd, dan go räd met de Menschen un daut et een Dinkj es, waut doa bereed es. Un dan toolatst, dan moak een Budget. Doo die een Väarotsplon moaken. Moak een Plon, wan dit nenkjemt, dit es wua daut han jeit, daut een Plon es. Un soo, dit sent some Wäaj, waut wie kjennen een biblischa Prinzip hinjaraun gonen met onse Finances. Un dan daut latste Dinkj, waut ekj junt well metjäwen hia aun disen fausten Grunt buen, daut es, läw een Läwensstiel von Jesuntheit. Wan eena nich jesunt es, wie sajen noch maunchmol, daut see ea soo krank sent. Läw een Läwen bestendich von jesunt Läwen. Daut es soo eefach un leicht auntofangen met een Dinkj, saj, nu woa ekj nich mea dit doonen, ooda nu woa ekj dit äten, Ooda nu woa ekj dit soon Diet haben, soone Dinja well ekj äten, ooda waut ekj nich well äten, ooda exercisen. Un välmol rieekjt daut bloos eene gaunz korte Tiet. Waut de Unjascheet hia moakt, om een jesundet Läwen läwen, daut es, wan daut bestendich woat jedonen. No de Gym foaren un exercisen un een rajchten Schlop haben un resten. Daut doa woat Tiet sennen toom utdreiwen. Ekj jleew, daut kjemt bie ons mea doaropp aun, daut wie nich ons jenuach utdreiwen doonen, es daut wie nich schaufen doonen. Ekj jleew, wie schaufen goot sea un maunchmol nich jenuach utdreiwen. Un wan wie oba een bestendja Plon haben, waut fa eene Tiet wie utdreiwen, wanea wie dreiwen doonen, wanea wie exercisen, waut wie äten, un wan wie doa bestendich bie bliewen, daut kaun een fausta Grunt jäwen aun ons Läwensstiel, daut wie jesunt läwen doonen. Soo, de Grunt bestemt, es dien Hus woat stonen bliewen, es dien Läwen woat stonen bliewen ooda nich, wan de Wint woat komen. Soo, mie jankat hia nu een poa Dinja to kjikjen, waut de onweisa, onvestendja Maun deit. Numma eent, hee but opp dän Saunt. Daut hee but opp dän Saunt, opp Dinja, waut de kjennen wajchwauschen, daut es aula schadrich, daut hee but opp dän Saunt. De Onweisa, dee es emma bosich. Dee nemt sikj nich Tiet, om waut opp dän Steen growen. Dee es bosich, well opp schwind doonen. Un dan woa wie aul, daut woat aul somehow woa. Un de Onweisa, dee sieekjt emma, woo hee kaun dän korten Wajch gonen, Shortcuts nämen un oba hastich een Return haben. Soo aus daut doa woat hastich Results sennen, un daut dee foljen woaren, nofoljen woaren, bosich sennen, hastich daut doonen, hopentlich woat daut aula toop schaufen. Un hee moakt kjeene Mieej nich, om no wäm no Rot froagen. Un hee velat sikj gaunz bloos opp sienen eejnen Vestaunt. Ekj weet je aul goot, woo daut mott. Hee jleeft uk emma, daut siene Ideas, dee sent emma daut baste. Un ekj hab een weinich Tiet, om noch lang Instructions läsen, om seenen, woo daut sikj daut jehieet, ooda de Bibel läsen. Hab nich Tiet fa soone Sort Dinja, wie motten schaufen. Un ekj froag nich no Rot. Un ekj jleew emma, daut mien Wajch es de basta. Un ekj hab werkjlich kjeene fauste Grunt. Daut es waut dis onweisa Maun deit. De onweisa Maun, dee interessieet sikj nuscht nich fa de Kjoakj, fa de Kjoakjjeschicht, fa de History, ooda fa Theology, ooda fa de Lia. Un basically wudd ekj kjennen sajen, de Onweisa, dee läft fa vondoag. Dee läft bloos fa vondoag. Dee haft nich jebut fa dän Storm. Hee läft fa vondoag. Vondoag es Sonnenschien, brukt je kjeene Wota nich. Vondoag es daut aula fein. Läft bloos fa vondoag un läft bloos fa sikj selfst. Un soo, ekj well junt daut bloos metjäwen, wie, waut to sajen, wie sent weis. Wie wellen een weiset Läwen läwen. Wie wellen een fausten Grunt haben. Wie gonen deepa. Wie gonen deepa, wie studieren. Un wie wellen bloos seenen, woo kjenn wie een fausten Grunt haben en aule Areas von ons Läwen. Un ekj docht mie jistren een bät äwa, wie aus Kjoakj, wie haben some Dinja, waut wie aunbeeden fa junt aula, om daut wie kjennen een fausten Grunt haben. Ekj well junt hia bloos een poa Dinja oppnanen. Een Dinkj, waut wie doonen, es, wie jäwen Klaussen, waut wie nanen Reed toom Befrieen. Some von de Team, dee wieren dise latste poa Wäakj ver de Wäakj, dee haben noch wieda studieet, woo wie kjennen onse Couples halpen un dee reed moaken, om daut see sikj befrieen. Wan de Onweisa, dee nemt sikj nich Tiet, dee sent väl to bosich un wie wellen bloos nu un wie sent reed toom befrieen. Ekj hab noch niemols een poa Lied jehieet un daut hee jesajcht, wie hauden to eene lange premarital class. Daut wia to lang. Ekj wensch, ekj haud daut nich aula jewist. Ekj jleew, wie wudden aula sajen, ekj wensch, ekj haud een bät mea jewist. Ekj wensch, dee haud mie bäta jelieet, woo ekj kunn mienen Partner vestonen, woo dee denkjt, woo denkjt de Fru, woo woa wie doa lang komen, woo denkjt de Maun, aul dise Dinja. Un soo, wie haben dise Klauss doa fa junt, daut jie kjennen opp een fausten Grunt aunfangen. Wie haben Klaussen von Kjinja opptrakjen. Kjinja sent sea wichtich enne Kjoakj. Wie haben Klaussen, waut wie nanen onse Kjinja, Jesus siene Jinja, Weisheit fa Elren un soone Sort Dinja. Wäa well em Jeschaft lieren, aunfangen, woo to wausen em Jeschaft. Wie sent nu krakjt groots enne Wausen-Klaussen bennen. Un haben doa Klaussen, woo eena kaun een Jeschaft aunfangen. Wie haben veschiedne Dinja enne Ehe, woo wie vesieekjen to halpen. Un met Bieekja, waut doa to horchen, ooda Klaussen derch to gonen, Ehe opp een Steen, Unjahoolunk äwa de Ehe un veschiedne soone Sort Dinja. Wan et kjemt bie daut Jelt, wie haben eene Klauss, waut sikj nant Fräd met dien Jelt. Wie haben eene small group, eene kjliene Grupp, dee rant bloos fa eene jewesse Tiet. Un doa jeit opp to sennen un dan kjenn jie de Klauss derchgonen, woo to budgeting, woo om met Jelt omtogonen. Eene sea feine Klauss toom lieren, woo met Jelt omtogonen. Un soo, wan nich aundasch, dan weens go un froag somebody. Froag dän, woo deist du daut met dien Jelt? Froag somebody, waut du denkjst, waut wieda es, aus waut du best. Ekj hab daut befungen, daut wan ekj no de eldre Onkels gonen un froagen: "Woo deedst du daut?" Soo, woo deed jie daut met daut Jelt un woo deed jie vehaundlen? Un dee sent nich, daut dee dan brow sent un puchen met waut see haben. Dee sent bloos op un sajen: "Doo nich dit un doo nich soo dit un hia moak wie Fäla un dise Dinja deed wie rajcht." Soo, dee sent reed, om waut met to deelen un soo läw Rot met somebody, daut du kaust wieda komen. Dus dit sent de mea Dinja von de Jugend en de 1929 un veschiedne Dinja. Oba go eefach bloos deep un saj: "Ekj well wausen. Ekj well nich bloos bowen äwaläwen. Ekj well een fausten Grunt haben." Wan wie seenen, de Wint, dee kjemt, de Storm, dee kjemt, dee kjemt fa dee, waut de weis sent un waut de onweis sent, un well wie weis sennen un verop jeplont haben, saj: "Wie sent jebut fa dän Storm." Soo, aus Trubbel mucht komen, un doano sinj ekj daut Leet, säd wie. Daut Leet, daut sinj ekj, ekj hab faust opp disen Grunt jebut, ekj sto faust. Denkj nich bloos soo daut, daut woat aul aula woa. Woat aul irjent een Wajch woa. Daut es de Onweisa denkjt. Woat aul irjent een Wajch woa. Ekj weet, wäa Gott es, weet nich väl mea aus daut, oba ekj jleew, ekj sie goot met daut. Du brukst nich een Theologian sennen, daut du aules, de Bibel gaunz kaust vestonen. Ekj saj noch maunchmol, wan wie bloos daut, waut wie aul weeten, wan wie de Weisheit brucken, daut aunwenjen, dan woa wie aul sea goot sennen. Daut es nich soo kompliziert. Wiels bloos de Dinja, waut wie aul weeten, waut wie jehieet haben, daut doonen un daut aunwenjen. De Onweisa, dee denkjt, ekj woa mie aul irjent een Wajch nom Himmel finjen, doa woat aul wua waut oppgonen, ekj hop, daut woat schaufen, hopentlich woat daut somehow, woat mien Wajch, ekj woa mien Wajch finjen. Spricha, dee sajcht, een Schassel sitt siene Wäaj emma aus rajcht. Soo aus wua ekj bowen sie, ekj jleew, daut es rajcht, ekj jleew, daut woat aul schaufen. Un daut es nich de rajchte Enstalunk, daut es nich een fausta Grunt. Een weisa Maun, dee nemt Rot aun. Un ekj jleew, een goodet Dinkj, waut wie kjennen doonen, es bloos mol em Spieejel kjikjen. De Spieejel, wua wie nenn kjikjen, daut es ons Frint. Un bloos mol no ons selfst kjikjen, sajen, waut Poat von mien Läwen, un woon Area von mien Läwen, wudd ekj sajen, sto ekj opp een fausta Grunt, un some Dinja, dee wudd ekj mie soo väl, wan daut, doa sie ekj nich opp een fausta Grunt. Soo kjikj bloos mol em Spieejel. De Spieejel, dee es dien Frint. Soo, mie jankat hia soo daut bloos hastich to vejlikjen, waut de Räajen es. De Räajen, dee kaun sennen soo aus Velust en dien Läwen. Something hast du veloaren. Wäa veleicht en diene Famielje, veleicht Jelt, veleicht daut Jeschaft scheef jedreit, veleicht Vetruen veloaren, waut emma daut es, oba daut es een, de Räajen kaun bät soo sennen, soo aus een Räajen von Velust. Ekj meen, dit Joa, wie wudden aula jlikj, wan daut haud jeräajent. Oba hia räd wie von een Jeistlichen, wan daut, de Räajen kjenn wie vejlikjen aus Velust en ons Läwen. Daut kjemt gaunz onen daut wie opp jeräakjent haben. Un daut felt maunchmol ver onse Uagen toop. Un daut sent bloos de Omstend en ons Läwen, waut ons eefach bloos henjen loten. Un soo, de Räajen von Velust, de Äwaschwamunk, de Flood, de Äwaschwamunk, dee denkj ekj een bät aun de Äwaschwamunk von Onreinichkjeit. Wan wie kjikjen en de Welt un aules, waut no ons kjemt, daut feelt sikj eenjaweis no eene Äwaschwamunk von Onreinichkjeit. Ekj meen, daut kaun de Movie Industry sennen, un Netflix, un Hulu, un Apple TV, un Social Media, un Pornography. Un daut es, oh, daut es eefach, daut es eene Äwaschwamunk. Un soo, wie motten jäajen daut stonen un daut nich nenloten. Daut feelt sikj soo, daut kjemt bloos automatically, soo aus wan daut no ons kjemt. Daut es dus met eene Äwaschwamunk. Oba wie kjennen stonen bliewen, wan wie een fausta Grunt haben jäajen aul dise Dinja. Un dan de Wint, daut es de Wint von Trubbels. Daut sent eefach bloos Trubbels, waut em Läwen komen, Dach fa Dach, de Trubbels, waut en ons Läwen komen. Un een interessauntet Dinkj, waut mie wia, es, aus ekj kjikj, de Menschen, waut äare Hiesa reed moaken fa Storm, soo aus wua Tornadoes sent un soo waut, dan doonen emma de Fensta toomoaken un de Ploten vernäajlen un soo waut. Daut es een Maun, dee säd, wan wie een Fensta oploten, een Fensta opp eemol twei jeit un de Wint doa eemol nenn kaun, dan, wan de Wint eemol aunfoot haft, dan es de Dak un aules wajchjeräten. Un dan docht ekj fuaz, aus ekj daut hieed, woa wie nich onse Fensta oploten? Woa wie nich de Däaren oploten? Nich de Däa een kjlien bät oploten fa some von dise Onreinichkjeit, waut doa well nenkomen. Ooda dis Wint, waut doa well nenkomen von Trubbels. Un daut ons dän Dak raufritt. Soo, wie motten ons Poat doonen, sajen, ekj sto opp een fausta Grunt, wie moaken onse Däaren too, bruck nich aula toojenäajelt sennen, bloos daut Fensta, daut es bloos too. Wie loten daut nich aula en ons Läwen nenn, waut doa well nenkomen, wan wie stonen opp een fausta Grunt. Wie sent jebut fa disen Storm, wie woaren ons nich de Dak loten raufrieten von disen Wint. Wan de Diewel, dee wudd jleichen, ons Hus dol to pusten, daut aula wudd toopfaulen met Krachen. Soo hia toolatst noch. Waut es dan de Oba Gott? Soo, woo woa wie derch dit aula derchgonen? Un waut kjenn wie ons hoolen? 2. Timotäus 2, Varsch 19. Daut es onse Oba Gott. Oba Gott sien fausta Grunt blift stonen. Es daut nich wundavoll? Wie kjennen bloos sajen: Gott, ekj hool mie aun die. Ekj kaun et nich aula vestonen. Ekj well et nich too kompliziert moaken. Ekj kaun et nich aula vestonen. Een Dinkj weet ekj. Ekj hool mie aun die faust. Miene Hopninj es aun die. Ekj jleew aun die. Ekj hia diene Stemm. Ekj weet noch nich, waut daut aula woat sennen, oba ekj veloot mie opp die, Gott. Wan dien Grunt, dee woat faust stonen bliewen. Gott sien fausta Grunt blift stonen. Gott, dee kjant de Sienje. Un wäa emma sikj no Gott sienen Nomen bekjant, daut sent wie aus Christen, wie sajen, wie sent siene Nofolja. Wie gonen am hinjaraun, wie sent Christen, wie haben aunjenomen. Dee saul sikj von aule Onjerajchtichkjeit frie hoolen. En aundre Wieed, de Fensta toohoolen. Nu, de Fensta toomoaken, de Däa toohoolen, wan wie, waut haft Jesus aunjenomen, un hee kjant ons, woa wie de Däa toomoaken. Aul dise Äwaschwamunk, waut well komen, un de Wint un de Dinja, waut doa komen, wie sent reed. Wie sent reed fa dän Storm, waut doa kjemt. Ekj well nich negativ räden, sajen: "Oh, aul dise schlajchte Dinja, waut doa woaren passieren." Daut es nich, waut ekj saj. Oba wie sent aula hia opp dise Welt, wie kjennen aula vestonen. Trubbel mucht komen, Wint, dee woat blosen. Oba wie sent reed doafäa. Wie haben ons verhäa aul reed jemoakt, wan de Storm woat komen, wie woaren doa bloos derchgonen. Un jie haben aula Storms beläft. Jie haben aula Storms beläft. Dinja, waut doa passieet sent, haben een bät jescheddat. Oba wie bliewen opp dän fausten Grunt stonen. Wie weeten, aun wäm wie jleewen. Wie weeten, woo daut steit met ons Gloowen. Wie haben de Hopninj fa de Eewichkjeit. Un soo, daut es, waut ekj junt well met Moot moaken. Wie weeten aul, waut to doonen. Wie haben Gott siene Stemm jehieet. Nu woa wie daut bloos noch doonen. Hee sajcht daut aun dee, waut de Weis sent. Wäa daut hieet un dan daut deit. Un dän sien Hus woat stonen bliewen. Daut blift stonen, because et steit opp een fausten Grunt. Un daut es de goode Niees, daut es de Oba Gott Jeschicht, waut wie kjennen sajen. Un soo de Froag es dan hia vondoag to die, kjant Jesus die? Ooda kjanst du am? Weetst du bloos, daut hee doa es? Ooda hast du dise Tiet jieda Dach met am, derch dän Dach, un du foascht, wua emma du best, hast du de Tiet irjentwua em Dach, daut du met am rätst, eene Aundachtstiet, daut hee die kjant, du kjanst am, hee kjant diene Stemm, du kjanst siene Stemm? Christy es dit Weekend nich tus, es wajchjefoaren. Un wan ekj äa een WhatsApp schekj un see to mie sajcht: "Hey Babe", ooda ekj saj to äa: "Hey", dan weet ekj fuaz, waut see sajcht, wan ekj kjan äare Stemm. Ekj kjan äare Stemm, see kjant miene Stemm. Krakjt soo es daut, soo saul et sennen met Gott. Wan du sajchst: "Hey Gott", un hee to die rät, dan sajchst, du kaust am vestonen. Un soo daut es de Froag, woo es diene Jemeenschoft met am, wan dän Dach, wan de Wint blost, aules toop met jescheddat, wie bliewen stonen, wan wie haben fausten Grunt, wan wie sent jebut fa dän Storm. Wie haben ons reed jemoakt fa daut. Nu aul. Haben ons nu aul reed jemoakt fa waut emma doa mucht komen. Ekj bliew stonen. Ekj hab fausten Grunt. Amen. Un soo ekj well die bloos Moot moaken. Doo waut emma du kaust en dien Läwen. Veleicht sitt daut een bät aundasch, es en mien Läwen, ons sitt aula veschieden. Oba bloos daut wie secha moaken, daut wie een fausten Grunt haben un daut wie reed sent fa Dinja, waut doa komen, wan wie uk nich weeten, waut daut es. Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen. Voda em Himmel, ekj dank die ieeschtens fa diene Leew, dien Wuat un diene Vespräakjungen äwa ons Läwen. Un wie kjennen daut nich aula vestonen, weeten nich aules, waut enne Welt aunjeit, weeten nich mol, waut en onse ieejne Welt maunchmol aunjeit. Oba wie gonen trigj un sajen, wie hoolen ons aun die, Gott, wan du sajchst, daut dien Grunt, dee blift emma stonen. Un wie kjennen ons aun die hoolen. Un wäa opp die jebut es, dee woat bestonen bliewen. Wie haben de Hopninj en daut. Wie jleewen aun die. Un wie sajen bloos, Gott, leid ons Dach fa Dach. Räd ons, Heilja Jeist. Un halp ons, daut wie kjennen bloos bäta kjanen lieren, diene Stemm, die to hieren un die to vestonen un die kjanen. Un dan daut doonen, waut du sajchst, waut wie sellen doonen. Bloos daut utläwen, de Dinja, waut du ons sajchst. Dankscheen, Gott, fa diene Jnod, diene Leew äwa ons, even wan wie oajch gonen, wan wie Dinja en ons Läwen haben, waut de Saunt es, waut de oajch es. Wie komen bloos trigj no die un sajen, Gott, wie wellen daut ons Läwen rut haben, moak daut rein, wie fangen bloos krakjt vondoag aun, een fausten Grunt to buen. De Dinja, waut de onweis sent, dee doo wie to Sied. Un wie haben bloos jefokust sennen aun die. Dankscheen, Gott, fa soo goot sennen to ons, ons leiden, ons fieren, ons bloos en diene Henj hoolen. Aul de Dinja, waut rom ons sent, wie kjennen bloos jetroost sennen, wie kjennen gaunz jeloten sennen, wan wie haben fausten Grunt jebut. Wie lowen die, wie danken die en Jesus sienen Nomen. Amen. Dit Team, dee es hia wieda reed, see haben sikj reed jemoakt fa junt to bäden. Soo, wan irjentwaut es opp jun Hoat, irjentwaut schlajcht jeit, irjentwaut goot jeit, jie wellen daut metdeelen, komt no väaren, sent reed fa junt to bäden. Gott sien Säajen met junt aula. Ekj jleew aun daut Bloot von Jesus, waut mie moakt rein soo Schnee. Ekj jleew aun de Krauft von sien Wuat, daut moakt Jebräakne heel. Ekj jleew, daut de Fluch von Sind es jebroaken, aus de Steen woat wajchjerolt. Ekj jleew, ekj jleew, oh, ekj jleew. Hia bie ekj mie fa die, Har. Ekj sto opp met Toovetruen. Ekj woa diene Scheenheit seenen en de Städ, wua ekj mie finj. Endoont wua ekj han go, endoont von wua ekj kom. Ekj woa diene Scheenheit seenen en de Städ, wua ekj mie finj. Ekj jleew, daut Wäakj woaren faulen, wan wie faulen opp onse Kjneeen. Ekj jleew, daut Lome woaren gonen un de Blinje woaren seenen. Ekj jleew, daut de Poaten von Hal schekjen, wan de Kjoakj aunfangt to sinjen. Ekj jleew, ekj jleew, oh, ekj jleew. Hia bie ekj mie fa die, Har. Ekj sto opp met Toovetruen. Ekj woa diene Scheenheit seenen en de Städ, wua ekj mie finj. Endoont wua ekj han go, endoont von wua ekj kom. Ekj woa diene Scheenheit seenen en de Städ, wua ekj mie finj. Sinj daut to de Dochta, sinj daut to de Säns, to aule Jenerationen. Kjikjt, waut haft de Har jedonen. Sinj to daut Diestre, daut Licht es jekomen. Sinj daut to de Velkja, kjikjt, waut haft de Har jedonen. Sinj daut to de Dochta, sinj daut to de Säns, to aule Jenerationen. Kjikjt, waut haft de Har jedonen. Sinj to daut Diestre, daut Licht es jekomen. Sinj daut to de Velkja, kjikjt, waut haft de Har jedonen. Kjikjt, waut haft de Har jedonen. Hia bie ekj mie fa die, Har. Ekj sto opp met Toovetruen. Ekj woa diene Scheenheit seenen en de Städ, wua ekj mie finj.